Já, já. Ætla að fá að taka fyrir ykkur tvö lög. Það byrja á lagi sem heitir Ást við fyrstu sýn. Og ég langaði þetta alltaf þegar fyrir spurði mér að taka eitthvað lag. Það hugsaði ég bara á, ég verði alveg að taka eitthvað til Magnús. Þegar hann á lög á þessu flottu flutu þegar við notin. Það ljóma svona.